ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas, paulwan, Massage Clinic. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dahita ti pagtinulungan ta panunutan nanang. Ikagumaan ta, tapno agyan tamot iti nga to. Ket no adda akton iti nga to, jakton ipalubos ti bumaba. Agtali na edak iti nga to. Ngam ti saludsod. Kasano? Ni, nanang, adday tantipati kan ti madre. Mangrugidan amang bendisyon iti amin apasat ti balay. Kalpasan ama bendisyonan, awanen ti kaarubata. Tag na eddan dito eh. Ay, makarik na ak iti apal. Nagpintas kan nagdakkel ti balay da. Kablawan ka, Helen. Nalabit nga inturong ti Apo ang maadaan ka iti ado a customer. Taada plano na para kan ka. Saan anay kat iti panunot ko ti maadaan iti pasdag a pagtaripnungan nga kararag, sister? Ket, nagbaligi ka iti dayta a planom. Di nakabaybay an ti Apo. Tanadalos ti panagpuspusom. Mangantayo nga rodan, sister. Kakadwa, mangantayon. Nalpas matan nga yung kararag ni Apo pa di ti taraon. O sige, mangantayon. Ala nga rod, mangantayon, Helen. Umawat ka nga umawat iti naka-paper plate amakan. Tayag mo kanya. Ikargak iti selupin ko dito'y bag ko. Wala nang, no itad ko kan ka, makaammo ka amang selupin. Agsubliak amapan umawat. Nagado asagana da. Umawat ka nga umawat. Ta ikabil ko iti dakkel asupot. Dakkel to'y bag ko apang ikabilak. Wala nang, ariglado. Adda aklaang dito'y lingad ti poste. Dito'y ti pangyagam, agawaam. Umuna nga inka umawat, sa kamapan di talingad. Isurot kun tumat ti maawat ko. Kalpasan na, agsubliak amapan manen umawat. Wan, ngam sa anak apumanaw ijay, taamangan no adda mapan nga aso. Ket kanen na ti maikargak iti selupin. Nalpasan ti padaya. Agawid tayon. Sika ti mangkibin iti anak mo. Tasya kun ti mangawid iti bag anapunno iti karne. Sige nga ruden nanang, intayon. Ay, sapay adda pag naen tayo. Kat medyo nadagsan ti karne. Saan abali? Taadon day tanga abasto tayo nanang. Libre ko naman. Manmano nga agpaiso ti kastoy. Ado ti tao anapan na kidaya. Wan nga, anay ko. Nabadakak ti bato. Apay nanang, anya tinapasamak mo. Anay ko, naligos ti sakak. Ay, jakmat maipagnan. Anay, nagsakit. Imbag ta saan anapatog ti karne di tabag. Ay, jay sakak ti parikot ko. Nagsakit, saan ko ang maipagna. Anay. Nanang, kastoy ti aramiden ta. Iawid ko day ta karne. Aguray kayo dito eh. Agsubli ak apaman amayawid ko ti karne. Aguray kami iti apukok. Agsubli ka ad agos. Darasam. Mapalinan na pagyanan ti kabarbaro apasdak. Wan lolo, sa dino ti kaya ti apagyanan. Iti umuna akad sa aran, wano, ijay nga to, lolo. Ay, marigata nak ang umato kan umulog. Iso nga ijaya kun asidag ti massage clinic, mau. Da kayo lata, lolo. No sa dino ti kaya ti apagyanan, iso ti masurot. Ay, maikawak laang. Ta nagdakil mo ti silid kaw. Ijay sigo da balay tayo kat basit laang ti silid kaw. Enjoyan nyo tinalawa silid, lolo. Iti kastuya ka laka ikaw.
Uray sana nalawa ti silid ko, apo. Diyo ko na kay kayat yu pa ijisigod asilid mo, lolo. Ah? Ay, saan metkit di, apo? May mayat metkit di adito'y kabarbaraw. Adda ako, nanang. Kasano ti sakam? Di ka kadipay makapagna? Ay, naut-ut ti sakak. Medyo limtag pa yun. Masapol nga yung painot. Amangan no adda na ipit nga urat. Kasano ngay kat sa anak mo't ama kapag na amapan ijay. Inak sa nga rod ayaban ni Helen. Barang kayat na ti umay dito'y amangilot iti sakam. Ay, alaman nga rod. Talaga nagsakit ti sakak. Sige, nanang. Ano sam nga rod ti aguray dito eh. Inak ibagakin ni Helen. Huwag man anak ko. Ay, jakmat ngamin maipag na. Ad-adda nga agsakit no ikote. Nay, adda kamot maya. Adda ka din nalipatam? Ko, nana. Naligos ni nanang ko iti dalan. Umay ko ibaga, ta saan ama kapag na ni nanang ko. Awan ka di sugat na. Awan, nana. Ngam limtag, iso amarigatan amag na. Ay sige, mapanta dita massage clinic ni Helen. Adda dita ti anak ko. Ang yamanak, nana. No saan makapag na, mangayab tayo iti mapan mangawit kan kwa na. Taadamot stretcher dito eh. Alaman nga rod, nana. Adapay ngamin ijay dalan, ta saan makapag na. Sige, nanang, taikargada ka iti stretcher. Ipanda ka iti massage clinic. Isublidak ijay balay da Alicia kan Helen. Wen, nanang, ijay na ka nga ilutan ni Helen. Ijay massage clinic na. Imbag ijay ta makatugaw ka na imbag. Alang aro, tagid daak di ta stretcher. Sige, tadamot do alalaki ang mga wikan ka, nanang. Ay, agyaman kada kayo. Agida akon. Intay yung arudan, nanang. Barang makaginawa ka, inton mailot ti sakam. Agtugaw ka, nana. Rik na, no niya tinapasamak iti sakam. Panakairan-ran na lakit din ang nagtayak ti bato ang nabadekak. Napatugawak. Nabanat ti panat na, nana. Medyo maditi pa nagsubli na. Kat maditi pa nagpwesto ti suop ti kalit-kalit yo. Ay, isumat lagayam ang nasakit ti suop ti kalit-kalit ko. Madigayam ti pa nagpwesto na. Anusam, nana, taguyudag tapno agsubli ti nagliga si asuop na. Kasta ka di. Sige, nakasagana ak. Sige, nana, guyude kon. Anay! Ay, nagrituok ng agpayso. Maidisukon. Mayat ka din, nana? Saan ka din anasakit? Ay naglaing ka mga agpayso, Helen. Iding buyod mo, nagrituok. Nakaginawa ak, balasang ko. Nalaing mat nga agpayso ni Helen nga agilot. Nakaginawa ak, idi inilot na tisakak. Mano ka diti siningir na, idi inilot na ka, nanang. Damdamagak no mano ti bayad ko. Ngam ko na naasaan ka nun, taag kakaaruba tayo. Ay, nasingpat nga agpayso ni Helen. Diyak pa'y nga rod nakabayad iti utang ko kankwana. Ay, pangalaak nga ta iti pagbayad ko. Ingka makisaukan kwa na. Ibagam nga anusan na pa'y, aging nga adda pagbayad mo. Mapanak man nga agpayso, nanang. Ang mga ni ibagada nalipata kong ti utang ko. No maminsan, agpayson samot ni kunada. Ano na parabor ka iti padam a tao. Swerte ka numat ti agsublikan ka.
Nakapasyar ka mat dito'y massage clinic, Maya. Wan, umayak makipagpakasikan ka, Helen. Nga ano sam ti aguray. Ha? Aguray? Anya ka diti urayag? Awan pa'y ngamin trabaho. Isong awan pa'y pagbayad ko kan ka. Awan ngamin agawir iti anak ko. Kunaklakit din no, anya ti ko na mga urayag. Sa anak mat nga agsingsingir. Agyaman ako unay kan ka, Helen. Talaga man nakaawat ka. Tinasayat amaramidan iti pada a tao. Kat ammo ti apo dayta. Supapakan na iti sabali awagas. Nakasaom ka din ni Helen. Anya nga iti kunana. Nakaamirisak itimbagana, nanang. Anya ka di timbagana. Apay anak kaamiris ka ako nam. Amo kanu ti apo ti maaramidan ti padam a tao. Swerte kanumat nga isubli ti apo. Iso siguro anaduras da nga agina. Tama nagparabor da ngamin. Nanang, kaanuak nga tamat nga agswerte. Iti trabaho ti pagswertyan ti tao. Tamaadaan kay ti sweldo. Ngam no awan trabahom. Kasano ama ko na aswerte? Kaanuak amaadaan iti trabaho? Kat addamat anak ko nga awir ko. Masapula ka na yun anadalos dagiti abong ti kama pagmasahyan. Mangalaak pa iti kaduham nga aglaba. Ay ket, adakan ka dayta, Helen. Pati dagiti lupot mi kadananang ken lolo. Saan mi amasangon ti aglaba? Adda ka di amom amabalin nga alaan na para laba? Apay adi mo padasan ni Maya. Saan ka ding adu ti utang na ken ka? Kat saan pa nakabayad? Padasam man nga wagan ta kasaok. Umay dito hinton bigat. O sige, idanon kung tulangan ijay balayda no agawid ak numalam. Kayat na nga tati aglabandera. Sana bali ta washing machine mat ti aramatan na. Saan mat nga aggalgal? Nagrigat mat ti kastuyan. Awan pa'y makukwarta. Uray siyak nga rod. Awan pa'y agorder iti online. Adumat nga minun taglaklako iti online. Sanak mat amakabirok iti trabaho. Ay, nagrigat nagbirok iti trabaho. Nana Sofia, Maya, umayak man. Adda kayo kadi? Adda tao. Inkailo katiri daw. Wana na. Asino nga ta? Ni, Hoy. si Kamot Ben. Imbaon da ka kadi nga umay ang singir. Ay na, saan nga agsingir ti gagarak? Imbaunak ni Helen. Tadamagak ka no kayat mo ti umay aglaba. Mamindwa iti makalawas. Nasayaat nga rod no mamindwa lang iti makalawas. At ang amin awir ko. Saan amabalin nga inaldaw? Saan nga inaldaw? Sa maysa, washing machine ti aramatem. Saan mo agalgalan? Mabalin mo ti umainton bigat. Helen, inutak ka di abayadan ti utang ko babaan iti panaglaba. Saan ko ngayon pautang dayjay, Maya? Intulong ko iti anak mo. Anya, kayat mo asawan? Di naksingiran? Wan, itad ko titangdan mo takaasim at ti anak mo. Nagsina kayo gayam iti amana? Nagsayaat ka, Helen. Ti amok kat utang ko day ti akwarta. Saan mat gayam tatulong mo? Pinaraburan nak ti apo. Iso nga iparabor ko mat iti padak a tao. Unay kat nagsinaw ti puso mo, Helen. Ikagumaak mat apasin awon ti puso. Massage clinic lang ti pagsapunam. Kasla na bindisyonan ka unay, gapo iti kinadalos ti puso.
No lakit diag na nayon akastoy. Iparabor ko iti padak a tao. Tasan kumatlang amay tugot inton matayak. Jak ninamnama akas ti pagbanagam. Ti dumuras. Babain iti tulong ti Apo. Uray may sak abulag. Makatulong ak. Babaan iti panagtrabaho iti massage clinic ko. Agkidawak iti pamakawan. Gapo iti panaglablabas ko iti kalabas. Pakawan anak ko, Ma Helen. Lipatan tayo tinapalabas. Kat mga barwanan tayo. Takas dati kayat ti Apo. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Massage Clinic, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Janfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.